Mũyũmbe wa Kĩtui kya umĩlonĩ wa sua Nimrod Mbithũka Mbai nĩwambĩĩisye ĩseso ya mĩthenya ĩtano ya kũsyĩmana na aĩthi ma ngamĩle ala meũtw'ĩkana ta mavithũkĩte kĩsio kya Mutha kauntinĩ ĩĩ ya Kĩtui ũvathũkanu na mĩao. Mbai yu easya nũkũinga ngamĩle isu syonthe na kũisingĩa kĩsesenĩ kya volisi kya Mutha nginya ĩla ene meĩsa kwĩyumĩlya. Onesmus Kyalo nĩwakũsĩa ngewa ĩno na atũmbanĩsya yo. Mũyũmbe wa Kĩtui kya umĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Kĩtui Nimrod Mbithũka Mbai nĩwendeesye ndambũka yake ya mĩthenya ĩtano wodinĩ ya Mutha kũsyĩmana na aĩthi ma ngamĩle na ala methĩĩtwe maivithũkĩa na kũaa ene nthĩ wodinĩ ya Mutha kumana na ngusanĩsyo sya ndĩthya ya ngamĩle. Mbai aineena na ene nthĩ na ala mena ũthatu mũnene nza wa kĩsese kya volisi kya Mutha nĩwaweta kwĩthĩwa athanie kũete ũsũngĩo wa mũthya wa ngusanĩsyo ii ungu wa silikalĩ ya Kenya Kwanza. Nĩwambĩĩsye ĩseso ya kũsyĩmana na ene ngamĩle isu, ala aweta mĩthenya ĩtano ethĩwa eĩsyĩmana na ngamĩle isu na kũsiete kĩsesenĩ kya volisi kya Mutha no kana ene meyumĩlye. Nĩ pole mũno, nĩ pole nũndũ nĩnĩsĩ wona andũ angĩ Kenya ĩkwĩw'a woo, ti o andũ ala moewe mũndũ. Kĩla makwĩw'a kĩ mbee wa kya andũ ala angĩ, na nĩkyo mwendesye, na vai makosa mwĩkĩte. Ĩvaĩla mpaka nĩkavina thĩna wĩva? Nũndũ nĩtooawe kana ka kĩlasi kya mũonza, na mwei ndũnathela tũoewa mũndũ mũima. Kana katiti bado. Iwona twamba ũvindya. Wona tũwa tũvindye tũvĩtũke vau. Ũvaĩ ũvĩtũkwa. Ĩndĩ vai ũvĩtũkwa. Na ngamĩle ila syĩ Mutha, nĩsyo syĩ Endau. Nĩsyo syĩ Mumba. Ngamĩla syanywa kĩvuthwa. Either inge ĩ Mumba, kana imbe inge ngalĩkwe. Ũũ wĩũka ĩtina wa andũ elĩ kũawa kwa ilungu ya myei ĩlĩ nĩ aĩthi ma ngamĩle, vala Mbai ũkũweta vaĩsa kũkũsĩwa kĩko kĩngĩ kya ũaani kĩsionĩ kĩĩ. Na ve kĩla tweew'anie na serikali, Ĩnalĩ yũvunzwa. Ve kĩla tweew'anie na serikali, Kalalanĩ yũvunzwa. Na kĩu nĩkyo malĩle kwĩka yu. Nao nĩkyo nooka makanũngamĩa kĩkwe. Ngamĩle isu syonthe tũsinga, tũsiete vaa volisi. Ngamĩle isu syonthe singwa sietwe va? Ene mesĩe vaa tĩmone na metho. Ene ngamĩla yu mesĩe vaa tĩmone na kyaũ? Na mũla w'onthe walikile mũũnda, mũla w'onthe walikile mũũnda akwandĩkĩthye kwani nĩwalikile mũũnda nĩ ngamĩla sya Mohamed. Mbai kwĩsĩla mũtandaonĩ wake wa Facebook nĩwamwenda minista mwoloote mũvĩanĩ wa ũsesei Aden Duale kwa ilungu ya mĩthenya ĩtano avetange ndĩthya ya ngamĩle kauntinĩ ya Kitui, vala ũkũkonany'a aĩthi make kwĩthĩa mayũaa ene nthĩ ma Mutha. Mbai nĩwaweta kana Duale nũnawetie mbee wa nzama ya kũthũima maminista oloote nĩ mũsumbĩ kana ena ũtalo wa mbee wa ngamĩle 200 kauntinĩ ya Kitui. Mbai nĩwaweta kĩkw'ũ kya mwanake ũla ũnaũiwe nĩ aĩthi ma ngamĩle nĩkyo kya mũthya kĩsionĩ kya Mutha, na nũkũkũthola ndĩthya ya ngamĩle mĩũndanĩ ya ene nthĩ na kũmĩvingĩa kĩsesenĩ kya volisi mũvaka ene ndĩthya ya ngamĩle meyumĩlye. Mwene ngamĩla no mpaka mekale mũingo wa cut line ĩla twaneenanĩtye na nĩĩsĩkĩe mekale kwoo. Kana natendi? Nũndũ Akamba twĩ na mĩũnda, na ngamĩla ndĩsiĩka mũũndanĩ. Twĩw'anie nĩsyĩkale kũũya mwisyo vyũ, kũla kwĩ cut line, kũndũ kũte mĩũnda ya andũ. Syĩkata kũu andũnĩ. Aineena ĩtina wa kũkomana na maovisa ma ũsesei kuma kĩsesenĩ kya volisi kya Mutha, nĩwaweta Akamba ta mathĩnw'a kwa ĩvinda yĩasa nĩ aĩthi ma ngamĩle, na yu ndaĩsa kwĩtĩkĩla kĩndũ kĩĩ kũendeea. Nĩsĩ twĩ serikalĩnĩ, tĩamba twambĩĩa kwĩa twĩ serikalĩnĩ. Atĩ twĩkwa, atĩ twĩkwa, atĩ twĩkwa. Ndinooka vaa kũneenea twĩkwa, nooka vaa kũvina thĩna. Ethĩa nĩ chivu wĩ na Asumalĩ, na manyoya wake nĩwathela. Namo ene nthĩ na ala mena ũthatu mũnene nĩmakonany'a maovisa ma volisi kuma kĩsesenĩ kya volisi kya Mutha kwĩthĩa maisesea aĩthi aa ma ngamĩle, kĩndũ kĩla kĩtambaĩkĩtye mũuo kwĩ ene nthĩ. Thĩna ũla twĩ naw'o vano, na nĩ ĩva ya volisi wa Mutha, nĩ ĩvakeawa mĩtele ĩkĩtwa ya aĩthi ma ngamĩla. Kũlya, ngoja, ndi kĩndũ kũkĩa, oye Duale na matia kwitũ mũti, ndi kĩndũ kũkĩa, kwitũ nĩ ndũlani mbakanĩte na mũtu kũla ũnoaiwe. Pole sana, ethĩwa ndaye kĩndũ kũkĩa, ndi kĩndũ kũkĩa. Thĩna ũla mũnene oyu, ngalĩ ĩno, ĩmwĩtw'ĩkĩka ĩthi patrol, nayo yatwa ya Asumalĩ. Ũla mũtu kũnoawa, ome atumĩa maumie kute. Mena thito ambitha. Mena thito ambitha, kana kana. Nĩwaweta nthĩnĩ wa ĩseso ya avisa w'onthe wa silikalĩ kuma Kivu mũvaka OCS ũkũsesea aĩthi ma ngamĩle, ndaĩsa kũtwaĩsya ũthũkũmi kauntinĩ ya Kitui. Ene nthĩ aa ma Mutha methĩĩtwe mayĩnenge ũsesei ndambũkanĩ syoo kwĩsĩla kũkua mbũta na mangi. We mwene nthĩ ena kĩanda kya kwĩnenge ũsesei. Ndĩlivota vilingi wa maũvoo kuma Mutha ĩla ĩ Kitui kya ĩtheo kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Twĩtiana na ngewa ĩsu nĩ kana mũsyĩ